guys, 5v5 pala to. Kalaban pala sila Rangke. Ito pala yung pinagmamalaki ng Gumaok. Ito nga pala siya. Taga Gumaok pala siya. Pandog show lang yan. Di matibay yan. Pandog show lang yan. Game, let's go. 5v5 to. Meron si Adel, si Toto, si JC, saka si Jazz. Then let's go. Baray play. Si Marco. Ay, si Rangke. Siya magbubuhat daw ng player dito sa lugar niya. Tingnan natin kung magaling to. Yes, na maming nagbombo. Basa pa ito niya to. Sige, sige, game. Sa lang pinakamalaki. Pinakamalaki na, pinakamagulang pa. Kaya tara, bangatin ito laban na to. Matatapos kaya? Sana matapos yung laban na to. Kasi nandito si Rangke. Napakadaya pa naman ito. Game guys, play. Sino ang bulander? Si Toto ang bulander. Let's go. 1 to 21 to guys. Uno-uno lang. Tagal nyo naman. Papogi naman kayo lahat. Puro kayo papogi. Galing, gagaling nyo. Game play guys, play. Ayos ha. Bitaw agad Jazz. Nice play. Gamitan nyo na pa night play. PJ yan. Oh, one sorry. Sige, pass break. Patay, uy. Luto na si Aden. Nice. Alalay, alalay. Gameplay tayo guys. Oh. Nice to. Si Toto lang bumubuhay. Si Toto lang. Oh, tinapon yung sabaw. Ano ba yung player mo, Rangke? Tutulog pa yan, mga tulog. Kaya din. Bang pasyata, tutulong sila. Bang pasyata, tutulong sila. Ipesahan nyo, oh. Ano ba yung mga kinakain ng player nyo? Ang lalambot. Para mas malong. Pinakain sila ng dagiter eh. Wow! Shooter si Boy Tato. Shooter si Tato. 1-1. Nice. 3-1. Kala ko to, bito lang kay Bang. Pwede. Pag natalo kami, Bang, merienda ko, lamok. Adobong lamok. Adobong lamok. Oo, kaon. Kaun. Pero Bang, Marco, bass out. Bass out. Ay. Oh! Butata. Gago pala na yan. Uy, still, galing. nice pass yun. Alalay na kasi, alalay lang. Okay na. Ayos na. Harap, harap. Laban yung si Tato. 5-4. 20. All five. Na. Wow! 6-5. Patulog-tulog kayo. Tangina nyo, bobo. Tanga. Hindi matibay yan, pandog show lang yan. All. All 6.
Anong kasala? Antay ka kasi, Jazz. Feeling ka na naman eh. Kano, entragado. Dako, tagpiso kayo dako ha. Coronado. 7-6. Ako lang ang magaling. Nasa harap nyo na, tumitingin pa isa iba. Tanga ba kayo mga putang ina nyo? Dalawa! 8-6! Ito kayo. Wow! Grabe connection! Nagsamang west at east. Ay, kaya ito. Ay, na. 8-7! Saka puminakap. Ayun na, okay na. 9-7! Foul, foul! Play tayo guys. 8-7 score. Siyempre na. Bigay mo na. Lisisyadong kami na kasi Adin. Ayaw nyo pa ibigay, mga tanga. Gusto nyo, tira rin kayo. Isa pa to. Lo. Sige, tumira ka. Pwede. 9-7. Stapa na. Papabarang kayo yun. Panis. Iwan. Change court. 0-7. One seven. Nilabanan niyo pala si Idol Street Bomb. Ay, oo. Magkano kayo? Ipunin nyo na. Bilis. Oh! 1-8. One nine. Whoa! 1-0. Para dribble, walang play. Yun. 2-0. Tang inis tapo isang daan. Ano yun? Sige ka pa ni Bambang na ka nagpapin. 1-1. Pero sa favorite ko naman. Hindi ko lang, hindi ko lang. 3-1. Zebio. Wow! Bang! Galing! Tumba kayo, Bam. 3-1. Di ba naman? Kami, tambak ka gumaok eh. Taga rito kayo, di ba? Tambak kayo. Ano si Bam? 3-2. Kaya mo yan. Papa niya. Mag sila dito eh. Bago, ano na lang yun. Tapos committee pa nung sila yun. Kapatid pa natin yun. Alejandro. All 3. Committee papa mo dito dati. Score na all 3. All 3. Magulang ka pa, bata ka pa. Aray mo. 4-3. Kayo, lamang kayo isa. Maglaro lang kayo dyan. Sagot mo yan ba yung ano nila? Basta nila. All 4.
Basic yung mga bitaw ng kalaban. Sigat ko tudok. Yung diaper na eh. Ba't ba nakikita naman nila sa puti bang? Siyempre, huliin kami. Ay, wala ka permit yan, ma'am? Wala kids na. Five, four. 5-4! Depensahan nyo kasi! Kapogi rin kayo eh, no? Wow! Bang! All 5! Ah, wait. Five! Nice, Jazz! Hype ka. Si Jazz, bitaw Jazz! 6-5! Oh! Siya nagtatunay ito, ayun, kami dala din. Oo, natuwa lang siya sa amin. Libre lang to. Sponsor niya to. Newu. 7-6, lamang sila. Mahabang short, malaking damit. Mahabang kanta. 6! Ha? Nine, 6! Oo. Ginagawa nila ng palabang eh. 9-6! Mga bobo to, mga puking ilan to eh, tanga eh. Tapusin mo na arangke. Namatalo na sila. Uy, ito yung step nut. Wow! Step dad. Angas. Last. Step mom. Step mom. Borong. Sorry guys. Score, ha? 0-7. San? Ay, Sibo, isa pa, tapusin mo yan. Ikaw dapat tatapos. Sige. Ikaw tatapos yan, ha? Barilin mo ako dito, ha? Pag na-shoot mo, ha? Bilisan mo na. Barilin mo, ha? Pag natapos mo, ha? Barilin mo ako dito. Sige, barilin mo. Walang matibay sa Francisco! Ano? Tangina mo! Ang angas. Meron tama.